nabarjolo tortori asuhuton paiduani suhut dongat sahuta rakmana tormeno sahadi nabaduaon boru tubuh boru naposo boru na dua bere ibe bere rak dohot simaduani boru nomor 4 nomor 3 bariban dohot ale-ale dohot kesehatan. Nomor 4 perheladu dohot kepala desa rak dohot perangkap. Nomor 5 obat hudul maaf jodi di tersalihuna. Nomor 4 perhudul naga seribu dohot kepala desa rak dohot perangkap. Nomor 5 dongan saulaun perheladu. Nomor 6 hula-hula namar hamarangi dohot tulang. Nomor 7 titi maraku panak sisa daburu. Nomor 2 hula-hula nanyabangan imam margamar bunasian ai kanopan. Songonima abang raja nabui kepada Torhami antara molodong namar hamarangi asa tabuka tebuat tuan di godakta asa manut terhita. Ngaisok kita naking asian berlubu marga hutang galung adiso bunga pinasama atau tunat dua mati ya sarupan luba mau hitam jangan beta bukan maulota apa raja inata soribada tetapi godang dihita nadia nalon jong-jong kami dison bunani hasuhuton radot namar hamarangi suak songoni namar dongat sahuta imam marhite anak doho paromain nami nang majalo pasu-pasu pardongat serebeon sian bagas joron itu hatai marhite naposona apalagi tikyon mahami amang raja inata suribada mulai tu piadong ison hubungan kami musik dan na aklani adong nisi patupaon alay dala pangidua do mata debata lahomar pangidua kami imadi anak doho parumain nami sanggiat ribe nadinggan ribe si tiruon si tubuh anak si tubuh guru tu bijangiari si pasu-pasu ni debata apalagi tikyom mangamin yang membuat tuan di kota kami diamu amang permusik kami nung adisok kami noain puna disuhut naing makalason anak doho parumain namion bedamang maju di hame godang mula-mulai ay marmula dugabi mula oras bedamang manauli mau lihatin mak nuaik peang dia penggawian dia parhurasa dia nakon namion bedamang madihami godang mengadiati
kamu permusik nabi. Gabi. Di kamu naudi. Noek pe nama lo nabi. Gabi. Pada mang mani hamil kodak si monang monangi. Pada umat tu kodak sakur mamewi. Depak mermeme anak, depak mermeme bulu. Lasti somba naik pas adon nami. Meme nami doh pasu nami itu yang akon nami. Ihamu yang akon nami asara di hamu bisa. Alai pagdoktor nanot di mulo apa suhu bulu. Pada mang mani hamil kodak si monang monangi. Pada umat tu sakur mamewi. nadinggan jalon yang nakon namion. Baita mamagod ang asa tani badumo maduhot si duty. Baita mamaduhot. Ujo kami mga hula-hula namin. Di ko kung do di jauh-jauh mula raja namin. Nung roh kami tubugon niya lamang. Di baga sa tikyo, lao mga lupi, gokon do di jauh-jauh mula. Ima na katas taboto, dala binoto, di ko kung do jauh-jauh muna, di ulot tayo di baga sa ni senaryo. Ini matutu raja ni bulu. Ima naung majalo pasu-pasu perbagason. Ima natulang na posok, tulang na posok uson. Marhite na posok itu hata, sendagas dorong itu hata na kiningan. Dinok taudufon na sida itu bagas dorong itu hata. Saunari
dia taranta ibagasan tikyon laho makalacon pasu-pasu nagtatalo ima di persohotan ni natulang do pulang di basa tikyon molhami raga nami dang naman gabi kami namangiro di sarani kami yang kita tutu wata anjit di tuhan di kita dia terlumubi ma di tulang kami doon na tulang na namamuka paglamat sa tiyo. Dili tuhangan di nasida dos na roha ay pasong dohot at panggabihan do pakorasa dulang daryo. Molo tukolang sumuni pihatan kami. Raja kami itu hamuna. Tuhat tama napasahato side na tapikiri terlumubi ma Jakok tamuma pasu-pasu na sa Tuhan na pinasahan ni naposo na Tuhan mo na ido sipag naman namin Tuhan mo iya itu warna ni guru jadi isok kami suli aka guru na naposo guru na natua so ni guru tubu bere ibebere do simeto ni guru molo tuppe sono diaroro nami laho magokodo di jojo mangalusi gokodo jojo muna raga nami lasmaro hamu di haroro nami molo tuppe hola ko hinami di kamu lasmaro hamu alai na nga wabe raga nami soban yuhun soban yarat di haroro nami tu hamu batung lasmaro hamu pulang tangan masobaro hami lao mga dobi hamu mah itu raga ni guru jadi naik abang pada nami permusik kami termahami selalu naguru ni nasuhudono hula-hula namyo asal kami mariami kodang mula-mula nasukaitan ng mga tuhod ng sope jadi anak pada nami jadi doain rata kami Molo tuppe ito hulokok kami di jolo tulang namin na poso dohot na tulang ngayon na poso ba asmaro hamu mga sumadipe di haroro namin lau mano barang bahamo raja kami ba sopama tangan dari 10 ke 10 sada sinaduju molo tuppe so dia pe haroro namin lau bahamo asmaro hamu raja kami ngate pada namin gali asa mano turani godang soba lah mano hula-hula nami hani
na to bamnay. Jadi ina ma Iba na dulu magpanukunaw tulang tuwak kadawak ko. Mo sorong berbaya sama sako. Mamuli ati ma di hamona raja ni anak namin. Nung atuk takas tiba tuduh kamu na parbuin ni holang ni rohamona na marhuli-huli. Tiba tuba hamudo di hami. Presiduk na tonggi imam marhite anak to para main nabi yang menjalo pasu-pasu pardongan sakitiyon kepada di Tikion, mau lihatin madi pasar rohanami tu hamuna nang ditamiang kami be. Yang madi hamuna seluruhna. Raja ini anak nami satu sangkar main napori. Dulu kan mainin dah satu kan. Sinu ratong nabi hamuna di lubu. Kebe hamuna di belian. Asal bina kami jujur main di juru di tapian. Di sini kamu malaka. Di sini di toko-toko persaudian. Hidup bodi pahami. Raja ni amang bolu. Mau lihat di mama permusik kami. Nasa pola kami. Lau mama sumasu. Raja ni pemuluhan kami on. Memang mani kami godang berdele ni. Memang manauli. Tersono. Oh lo. Kami akan bermula menunggu mardus ni rawa kami. Naksa mahamu haroromu na lahu mangulong kami. Bapak lihat mama moruga bicara horas mah kami bebela seluruhan. Di alam Amerik tiki kita. Oh, natulang. Pak Bendo. Jadi asal hatani mah pedo angkor. Gabi, kate nami. Gabi tulang gabi. Dan kamu mah kota video itu kota kata-kata. Tema di Tuhan tamu lihat tema nang dihita salukna. Lumowi ma di baga sa tikyon arina uli arina denggan di siala no sikop tau duruhon nak kaning anak kota majalo pasu-pasu parrongas saripion sebaga zoro di Tuhan tamarhite na basona agia matuari na mangihuro dihita sa luhuna terlumowi ma di anak kota anggiat situbuhonan ako situbuho poru sinengga katutubu simili pesoran natakkas tubuh ya tong jalan natakkas gabirongan. Matuduk. Jadi songok kami pariwa muna di dok na dua-dua tanggobi birihirang tabuan nomor pariwa ninna tohoroi. Alani ini soto kami noeng pariwa muna. Hita nomor pariwa saluhuna. Kami madok terlumowi ma di hamuna abang sudah galung noeng di bagasa tikyon. Ngasumpang bena ni luluan tarida na di orang. Jalanung malas peroham sikop ima dina pasohot nak kaya nak koni alani ido honon nami do ati tung perong dia ka arinau serpun versahido di pamatang niabang do honon nami de gundur pangalumya simu pangalapoi ati tungarong namangotak namangilas di pamatangmu abang asa tanggal soni motohopeu soni lalahotok ka ari namangihuton marhite dilas dirohatta Dinaw sikop na kaning majalo pasu-pasu pardongan sa review yanak kota ng Paruweta. Halani i dilas di rohanami ima di baga sa tikyo tung songod dia benon naboy songod memenami las di rohanami pedudon nami tu anak ng Paruwen nami so tungarong sarita di badan so tungarong sarita di tordimuna songon natarok ko nakaningan iro otik unang tininggalon gudang unang niagan bolo tungarongan non tarpatu pahami di bagasan ni at itong di parbagaro hamon arong holit di bagasan ni asalam di tabay duhakta at naniholit boy dia kaudaon harom marhoran boy nalaw si patupon nabi tuhita sa luna na ope tuwa mo na magparmaung-maung ni namara parterias na maro. Alay sa tayo, parmaung-maung ni namara parterias na maro. Gabi ang gabi. Tanggobi wirihirak tawo na marpariban, hamin ison na marpariban nuay. Asatong takas, wedar so kami, tortor namin nilas ni rohanaymi. Pagua, naksiko, ima majalo paso-paso para masaripeo na kaning anak namin ang parumen namin sa pagosoriwantay. Alani, pedamang maso, musik na di hami. Nagirang-girang na yung mabait, damang. Ngay isibing, ngay saan lalaki binakalingan. Yung mapangalit ka naman.
Rodo hame na tua ni nagasari budiso. Rap dohot inata sori pada amat kepala desa. Rap dohot perangkap mak. Marhite-hite gokon dohot jauh-jauh muna tuhame. Nung matakas suboto hami. Ditangi pinggol di peok roha. Taringot tu ulaut di bagasan di sadarion. Ima ulau las ni roha. Ima dinamat jalo pasu-pasu perbagason anak dohok parumain ni hamuna bonani hasuhudon nami siana dopan ni debata marhite-hite naposona namangula di tonga-tonga ni huriai laos di bagasan ni dikyon masaka pamuna patupahon ada nago tunasana diokomuna dumobi ma tuhula-hula muna laos di pangido rohamuna siap kami tangiang hata panggabean hata parhorasan tuhamuna dumobi tu anak kota apala di bagasa tikyo sirohonon nami tuhamuna anggia ma gade rumah tangga nadinggan anak dohot parumai muna tujuluan niari situ bu anak nasida naulu mangulu jala situ bu boru nasida tuaka tikir nangrok anggia ma gade keluarga sitirun keluarga nabir bahagia yanak kotai tujuluan niarion gade sibuan las niroha sibuat tua dinasida tuaka tikina nengro mai pe di bagasa tikyon ang giya ma songon na nilukngi na tua situ bulak ma situ sikoru solo tak bunga-bunga sai situ anak manasida jala situ boru naolo sahur madu Madudura jangan di parumah tangga ni nasida dilihat Tuhan ma di nasida
sigat jang umur horas nasida mangalugahon ima rumah tanggai anggiat tu pir badan pir todina sida asa pir mapoki bangun-bangun mabatalongan pir matodina sida mangalugahon rumah tanggai luju-luju ma akapacamodan anggiat ma manang dia pe hamu akayanak konami lau mangalugahon rumah tanggai horas mahamuna di huta horas nang doh dinasa akaulau muna marhite padong anion ni amata martua debata asa anggia masaha jalo muna ene sita tajua ma parlinggoman ni siboro debatado na martua horas mahamuna di baroro sahat masolu sahat matubuktian upasahat tani tangiang do hata panggabiha parhorasa Tuhanmu sahat mahamuna gabe tapak mahita tu parhorasa songonima hata nauli hata nadengga siak kami nuaik pe amak parmusik kami naing manotor mahami baik maju luangang dihami godang mula-mula padomu matu godak sobat maulate mah dia bodam yang bodang dia mah partinangi mar binigya mata debata ibadulus sudina na pinang idoni rohata naik pinang roma kami raja nabi naho manoba-noba mo na amo parmusik kami may bangon di kami godang mga liyati asa borhat kami manoba-noba raja ni luat do perakap do kepala desa ay tamang manauli kami jalahu berik kami lasmi rohamuna lau palator rohanami saluhuna marhite-hite dipatu pahamuna dihami ganu ima pasi dua natongkin nami noaik pe molotuk pe kupargunahok kami nuni anggia mahipat kami lau mangaton nabi nasahak muna laus dohonon nami matuhamuna tubuh masikat ni dihamuna marlopi gada marhite-hite pasu-pasu ni tuhata manang di dia pe akaulaumo anggiat situ buripakat tu situ burihotang manangat diga pe hamu mangalaka obar manobo akaulaumo na saya disima hamuna dabota pangomoan Maduduranya nuai pe neng Roma hamina tua-tua ni nagasaribu rakdo inatasori pada amata kepala desa do parang kakma lao palator rohani anak kota deson nuai petuk songo dia te haroro nami lasma rohamuna amak parmusik ngami Gari bai mamang godang mangadiati asa hupatu pahami silas ni rohani anak kon nami deson bai ma godang mangadiati amak
guna kasutun nami keluarga besar Tagalog rak dohot diho lain dot diho ilang jadi roro kami diso akado nga sa ulaw mo pa hajongjongan nami on omadalan nami martangi yang tu debata anggiat marpanangi tu kani gabi keluarga si tiru laini ba di sodo ko kalaina gabi keluarga nago pasu-pasu salani i so kata ni debata nakin nang gabi ko jangan muna di nalako mamuka pardonga saripe uno ikut debatado bainom muna di jolo muna jala debatama nagabi ko jangan muna ang iya ma debatana ko di bagasan rokam muna jala ima na manoktong mamasu-masu kamu kolat nyon sakat tu sa liling na jadi so manima jo kata siya kami kupasat kami ma tu kamu jadi songon nomor husi pengantinon buanor do saya di unang manguli esok di sonaka dong aku jong indah buado di hapirangi pengantinon esok na jong tidur berekan ay toroko kamu nagtilingan ay ang kabarmida ni Gabi alhamdulillah tanah acara tadi juga seperti kiano asabada mengmajunami hutang sopa-sopai hutang mula-mula doon sopa-sopai Gabi Jadi tetap godong maju di hamuak pati namin pagkati namin Gabi at ang kami sa sudi nasa pahalado ni kuliah namin nalok ni tanong nagkasaribon padamang matisikot ang mga diri naulima padamang matutu lao mata foto bonani hasutun nami di bagasa patikiano alai setabi ma diho anggia hasian dohot anggi ni boruni badison ima naung macalo pasu-pasu perbugasun di bagasa patikiano adong hatan itu hang si ingotota di tonga-tonga nguluta marhite-hitehon bahasa Indonesia jika engkau beribadah kepadaku, aku akan memberikan rahasia yang besar kepadamu. Artinya desi adong do si jalota basa-basa siap dewata nebelgai alani di pasu-pasu Tuhan ma parma tungkau muna di lehon ma buha baju muna parjolo bawah si nomor 2 boru songo di manang selanjutnya ima si pangidota tua mata nomor 2 dewata di bagasa partikiano
Jadi sumani ma di hamuna bonani hasuton nami dina rohami duson ima siat tonga-tonga di huria hakai HKBP Pentakosta doho sumani sian resot hakai pohajai molotukpe susadian nom sibenon nami dan sudat puduk yang kosuga biasa bagi sakot balia dak suduat urum molo sibenan na susadia jadi molo tuk susadia biar pambanan nami dihamu bonani hasuton sadok matang yang maha Tuhan anggiat di pasu-pasu sudi akan atau lay dia ka arena yang rong bui lebih balga patu bauta dia ka ari halehetana suanima si pasaton nami tuhamuna amak padi nami badama madi hami godang mangaliati suanima panggilan nami tuhamuna buat partekiano moliati Patikan basai ada dilihat do dihita tinggi dilihat do dihita hei pasong iba dina baju pangboi hita nomor hula marboru di boguni alaman nomor 2 nomor sangapon ima tutu di hamuna rajan yang boru nami ima nomor 2 di kokot do jomuna tuhami di nasa hula tuhami nasa hula hula muna ido amang baru biar orang nami di bawah sederion imana tutu nak takas naung tau durhon nak kingan bere nami doho baru nami tuagas joro merhide na posonai kami betutu canasa hula hula muna mangido tangiang do tomat dari bata asa dilihat di bere nami doho di baru nami gabe keluarga nadenggan gabe keluarga sitiruon gabe keluarga na ulo mangihu nagabe ulo maniru nagabe sitiruon tujuan narion sepasok-pasok nya mata dewata sanggiat tutui situa lalak situa sikor solo da bunga situa nana matong ibere nami do boru nami situa boru dongan namai saur lau sanggiat matongan sonda poni paman itu tua bila tiku kujur mena tujulu kita dia tusima bere nami do boru nami to ada nang lo mangalaka tusima di tahun-tahun 4 camotan. Saksama ni mati lek nami dohot di bato nami.
Sanggiat matuturi sa baituhan tujuan dari kahibasan doh kencang nyumur. Sama dalam konek pamannya tua. Ada haluk pemain na batu butuh gelobu. Ada haluk pemain ada arti di main na batu butuh orbo. Tenggeng malaik kuno hiwatak tu kairing pahopu. Saat tu menawar nini, saat tu nawar nono. Otik pe hata banggabean, hata pahurasan. Nah pasal tabi sen nasa hula tu hamurasan yang bolu nami. Sahat masulu sahat tu panahatan. Nunggu pasal tami hata nauli hata naringgat tu hamuna. Sahat mahidot saluhuna tu banggabean. Tapat dohot tempat horasan. Tutilah kata nauli, kata nadengkan, nadek si pas hatam nami, san hami hula-hula. Bautima. Jadi anak kau patut pahami di suara dan hula-hula musik. Asal pedoh kamu mah udang mulai. Molate almaro. Marmula rin nagawi itu marmula do horas. Padang malo di hami godang mula. Padung dang ma tu godak sobai. Apa musik kami? Sialap dojo nami, tungrani do rohamuna mangului gokon nami. Jadi dia hula-hula nami. Dan sudah ina bodong molutuk sosak kopi ya dia. Dan sudah padu paut tu hula-hula molutuk pe si bainon di tangan nasusek dia. Akar nami, nengkolah tamin lau manopa hamu hula-hula nami. Asa somba dia biharoro nami tukana soka moma. Mangkor musik kami, tengkor kami, menokok, hula-hula dan pada tema ang baru natu melas itu rohan kami bila kamu berbunga tangan kami kamu sanggih itu dapat kamu tujuan dari sikat terus kamu tamun gatio tuturu ada potan apa bagian aroma jadi rasanya yang baru waduh kami so patu bahut
si balas rohani terlumoi berek kuroh boruku. Ala itu semua dia bedi haror nami bere. Waduh. Batum lasma rohani pada muna, lasma rohani tadi muna. Jadi apa permusik kami? Sampai kami coba balas rohani bere nami doh boru kami. Baik kamu coba pedang mangaliati. Bye.
di bagasan sedario Tuhan na tong mandongan kita dobo apa sangat pasu-pasu na kita terlumpuhi di pasu-pasu di berdegumo nang di patotio dapat mana dari lui jumpa mana ada lagi terlumpuhi di pengantin di bagasan sedario pasangan tamungan dalam butuh Jehovah jelah haposi hamu di belakang asai mana pakurero dohok nama narihon seluruh narikon di tengah-tengah minggu. Jadilah sohoni madi hamamang pada nami di naung sipul perjumpaan nami di bagasan itu kemari tortor seluruh nahami nasa hula-hula hina humul tio bina panohatan baik damang madi hami kota sipil tio las pedungan amma kota kasata baik damang manur